Ou te toe faatalofa atu Samoa, le atunuu pele, i lenei vaega o le afiafi. Ou te avatu ai le agaga faafetai Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi o lo o mafai ona e faafofoga ma e maimoa mai ai, ia ma maua ai sa matou foi tautua ma se matou auaunaga faale-auau ia aua lau fita faafofoga i aso taitasi o le vaiaso. Fai au ma sui o le siufofoga o le taeao fou ia ma lana auaunaga masani, e ui ona o lea ua le mafai ona faaauauina le matou tautua toatele i nisi o i matou sa galulue faatasi atu ona o suiga o le ioe, pei o mea sa i ai ma faataotolia ai, ia o lea ou te le i faatoa toe agai atu i le studio i se taimi e le o toe mamao atu. Ae mo le taimi nei, ia, ou te talitonu lava, ia, aumai pea lo outou lagolago, e ui ina o lea ou te galue atu i le fale, ia, a o le agaga lava ia mafai ona faaauau atu le tatou tautua, ia aua lava la outou fita faafofoga i aso taitasi o le vaiaso. Ia, o le aso Tofi lenei. Aso Tofi nei sa atofaina mai le ma polokalame faatasi foi ma se alii o Leota Tuivaisigano. Ia, o lea ua maua tala faatoa tea i tua ma le falemai, ia, sa faagasegasea i lona aao, ioe, sa fai ai le taotoga, ia, lea ua maua le tala ua faasolosolo manuia, ia, ma o lea ua tea i tua i si ona aiga. Masalo la, ia, po o le vaiaso fou, ia, faatoa toe maua ai se ma fesootaiga i le ma polokalame masani i afiafi o Aso Tofi taitasi, ia, o le aso Faraile lena ia i latou i Niu Sila. Ia, ae o le a le avea lea ma mea e tuua ai le tatou auaunaga masani, ia, o le taumafai lava ina ia oooo atu ia lagona, ia, ma mafaufauga foi, ia, e fatufatuai ai ia lou soifua ma lou ola, ia, aemaise foi lo tatou va nonofo ai, ia, ma lo tatou atunuu o Samoa ma mea o lo o tulai mai ai i aso taitasi o le vaiaso. La outou auauna masani Tuilaepa faafetai Lio Sua. Faaauau pea le tautua a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le lupe faalele, ia aua lava ia le fita faafofoga a lo tatou atunuu. Ia, sau ia se taimi faaauau le tatou auaunaga, ia, ma nisi foi o mataupu ua tapena i ai le lupe faalele, ia, e to matau ai ia lau fita faafofoga, ia, a o lau maimoaga foi ma lau maimoa mai ma lau, ia, ma lau silasila mai, ia, o lo o faapea lava ona i ai ia manatu i le faaauauina o le tatou tautua ma le auaunaga, ia, i le aso ma le aso. Pei ona ou fai atu, ia, o le aso Tofi o le aso 11. Manatua foi lea na ou faamanatu atu ananafi ma tala atu ananafi i lau tautua, e i ai le mea taua e taua o le aso 11 Setema 11, po o le 9/11 ua iloa ai e le lalolagi lenei vaega ma lenei itulagi o lo o matou nonofo maumau ai i le taua o mea na tulai mai i lena tausaga 2001. 2001, September 11 at 5:46 a.m. 5:46 a mo i le taeao segisegi lava, ia, na tulai mai ai ia tulaga lea i totonu o le Malo tele o Amerika i le aai o New York, pei ona lausilafia ai. Tatou agai i tatou afe muamua, tatou te faafesiligia ia le Agaga Paia o lo tatou Atua e taiala ma fai ma taitaitama i so o se mea tatou te faia. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai. Ua maualuga lava lou agalelei faifaipea. O lou alofa e taitai ai lo matou ola i le aso ma le aso. Mai ai lo matou ala i le taeao ma le taoto ifo i le pogisa. Matou i ai i lenei taimi o le aso, ua manava atu feau ma galuega, agai atu i maota ma laoa o a matou fanau foi, i le o atu ma le foi mai i faleaoga. O avanoa lelei ua matou maua i lo matou matamata atu i le susulu mai o le la na te aumaia ave o le malamalama, suluia ai le mafanafana i o matou tino, aemaise le laueleele moomia ia le malamalama o le la. Ua matou ola i le siosiomaga tausi a lau afio. Faafetai i lau leoleoga i lo matou ulufafo ma le ulufale. Puipui mai i lo matou ola mai lava i le pogisa seia matou oo ina aulia le aso fou ma le aso fou. Faafetai tele i lau tausiga i o matou tagata. Faafetai i le manuia la le tino ma so o se mea na matou sapi ai i le ola nei, auā ua tele pea lau foai ma lou agalelei, a ua itiiti lava lo matou agaga faafetai ma lo matou iloa ina faafoi atu le faafetai ma le viiga ia te oe. Faafetai tele lo matou Tama pe a manatu i le faaolataga na e tapena mo i matou ia ola tagata uma, viia oe. Ia, ae valaau, Tama e, o lou Agaga Paia e tautoalua se auaunaga o le a faia nei. Afio maia, tatou ma oe, seia oo lava i toe taimi ma toe minute o lenei afiafi ma lana tautua i o matou tagata. Mafutaina i matou i lou Agaga Paia, seia oo lava ina maea ma uma atu foi feau ma galuega o lenei po, ma tumau pea lou alofa ma lou agalelei. Pale oe i viiga, maua ai sou viiga i mea mafai ona matou faia ma faatinoina. Ae aua, aua lava o matou tagata, faamagalo i matou Tama e, i o matou sese ma o matou faaletonu, i lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, e le talitonuga ua le Atua lona lava viiga. O le Atua e tatou te ave i ai viiga uma, ioe, tatou te faamuamua i so o se mea. Ua faasolo ina goto ifo le la ia i matou i Amerika ma California nei, ia ua amata foi ona matou vaai atu, ia lea ua ou tilotilo atu ua faasolo ina agai mai pogisa i le matou pitonuu. O lenei vailalolagi o lo o matou, lea ou te vaai atu i luga o tumutumu o fale la e tu mai o ia ma tumutumu laau. E pei pau lena o si vaega o lo o suluia e mata o le la, lona uiga ua agai i lalo le la, ua agai ae i luga ia ona toe susulu lava ia po o toe ave ia o lona susulu mai, ia ona mou atu foi lea ma lenei aso tofi. Manatu o lena ua Aso Faraile ua tatou i ai i le vaega foi lea e masani ai tatou o le faaiuina o le vaiaso galue, ia po o le weekend. Ia, o le faafetai la i le Atua ua mafai ona taitai atu i ai lou soifua ia ma so matou ola. Ia aua o ai ea o ai ea na iluilu ma talutalu e mafai ona tatou faaauauina, aisea? Tasi lea mea e taua i lota mafaufau, aua ana faapea foi lele o se Atua tauimasui, o se Atua e taui mai o le faaletonu o le tagata ia ma aveese atu, ma aumai le oti. Ou te le iloa po o faapefea le ituaiga lalolagi, aua o le lalolagi e tumu, our nature, we living in a sinful nature. Ioe, o le natura lea o tatou tagata. A faapea e 100% le atoaga o le aso, ioe, o le agaga e moomia e tatou 50 le taimi o le aso, 50% le taimi tatou te manatua ai, 50% le taimi e fai ai lava le loto o le tagata. Peitai, ua le faapena. O le toatele ia o au lava ia ou te le iloa pe ailoga e latalata i te 10% taimi ou te manatua ai le Atua ma lona agalelei faifaipea. Ae a o tatou oo i le 10% mai le 100% na, ua matua manaia lava. A o le e le faapea e fai pasene le agai o le tagata, e pei o se tala faataitai pe a oo ina o tatou manatua ma taimi tatou te manatua ai ma toe manatunatu i le alofa lea. Ui i lea, ia, e ia te oe, e ia te au le taimi o le tagata ia ma lona mafuta i le Atua. O le mea patino tau oe, mea patino tau au. Ioe, e i le tagata lava ia i lo la va feagai ia ma lona Matai Silisili. A ua maeu foi lava le agalelei o le Atua i lenei aso, lea ua solo ina oo mai le pogisa ia i matou i Amerika, i inei i Kalifonia, ia, a o lo o faatumauina pea. Ioe, sologa lelei lenei aso ua taua o le aso 11 o le aso e manatua e so o se tagata Amerika. Mea na faia e le fili ma tagata e lama ia lenei atunuu, ia ma seia oo ina faaleagaina lea ua taua o le aso o le aso 11 ia po o le 9/11. O le itula e 5:46 taimi i le Pacific Time i nei Amerika, ia o le taimi lena na tupu ai le faalavelave lea i luga i le aai o New York. Ioe, ia, e le toe tau faamatalaina, ua outou silafia mea uma, ia ma le mafuaaga na tupu ai lea faalavelave, ia ona o le taumafai lava o le lalolagi ina ia, o le mea lava tau tamaoaiga, o le power, ia ma mea lava tau, ioe, o le sailia po o ai tonu e agai i ai le malosiaga o lea mea ma lea mea ma lea mea. Ia, na faatupuina ai e i latou faatupu faalavelave, ia lea tapenaina o vaalele e fa na latou ave faamalosia i luga o le vateatea, ia ma sulu atu ai loa i totonu o isi na agai ane i le fale o le Malo, vaegaau a lenei Malo o Amerika, ia o le lua lava na agai atu i totonu o New York. Ia ma maliliu ai i latou e 2,977 e aofia ai ma tamaiti, pea ma le toavalu, 10 ma tupu, ia pe toavalu ia nai tamaiti na aafia ai i lea faalavelave. A o lona tuuatoaga ma lona tuuaofiaga atoa, ia e 2,977. E i ai foi latou, latou na call in i galuega, o i latou na tuai i galuega, o i latou na, ioe, pei o tagata ia lea ua fai a latou tautinoga, ia ma tusi a latou tusi ma faafetai i le Atua. Ana le tuai i le galuega, e le faasaoina. Ana le call in le galuega, e le faasaoina. Ia pe na call in lava i le augata, pe na call in le mai, pe na call in i ae faafetai o le call in lena ua faasaoina ai. Toatele i latou ua fai a latou tautinoga ma latou tusitusiga, ia ma le latou faafetai i le Atua. Ana le o lena, ia faapenei foi faitauina ai latou i le fuainumera pei ona fai atu ai, 2,977 ia tagata na maliliu ai. Ia taatia ia fale, taatia vaalele, taatia mea na faaleagaina. Aisea? E toe mafai foi ona toe fai, e toe fau ma toe fau, toe fai lea mea, toe fai lea mea. Toe saili foi ni tupe pe a faapea o tupe sa i ai totonu o le Twin Tower lea. A o le mea sili ona faigata o le ola. A 100 tagata maliliu i se faalavelave, ua matuai toatele naua. Peitai, ia, e 2,977 tagata. E le o se tamai, o le matua toatele lava o lea fuainumera. Ia, tau ina o tatou manatua ai lenei atunuu o Amerika i le mea na tulai mai i lenei aso. Ia mo lo outou silafia, ia tatalo mo le malo tele, tatalo mai mo nei e moi lava, a o lea o lo o i ai pea le aafiaga o mafaufau o aiga e pele ia i latou o latou tagata na maliliu ai. Aua o isi aiga e taitoatolu, taitoalua aiga na maliliu i lea faalavelave. Tatalo mai mo le Malo o Amerika. Ioe, ia pei tasi lena mea na umi lava, na fai lava la si umi, pei ua agai mai le Malo nei ua fefefe e o e felelei, ioe, ua le pei ua agai ai ina mumusu tagata e o i vaalele. Ioe, ae na aumai malosi lava foi ia le Peresetene o lena vaitaimi ma ia aumaia i le tala faamalosi i le atunuu o Amerika. Aua, aua lava le i manumalo le fefe, a ia feosofi vaalele ma o e galulue ma faagaoioi ia le faafetauaiga o tama o le tamaoaiga o lenei atunuu. E pei o le mea lena, ua avea le mata faamatamataita o le lalolagi, ua avea ia le uiga o le lalolagi pe tulituliaupu lava le Malo nei ma le gata o lona tamaoaiga, a o lona tulaga i va o Malo i tulaga o vaegaau. Pei ua avea lava na mea ua tulitulimatagau ai lava, ma seia oo lava ina take lava ia le fale, ia fale ia e lua pei o i ina o lo o taoto ai mea tau tamaoaiga o le lalolagi. Ia, pei o nai tala na e amata atu ai le tatou tautua i lenei vaega o le Malo tele o lo o matou o tautua atu ai Samoa, aua lava lau fita faafofoga o le aso 11 o le masina lona 9, Setema 11, 2025. Ia, matou te faatalofa atu ai Samoa, ia i lau fita faafofoga po o fea lava o le lalolagi o lo o e maua mai ai le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, o la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio Sua e tautuaina oe ma lau fita faafofoga ia i lenei vaega o le aso, o lea ua paologia uma, ua leai loa la ma se ua agai ifo lava le la, ia ma amata mai taimi o le pogisa ia i matou i Kalifonia nei. Faatalofa atu Samoa i le aotelega o le tatou atunuu i po o fea lava se tafa o lenei kelope o lo o mafai ona e mafuta mai ai. Ia, e faatalofa atu ia lau siufofoga o le taeao fou ma le polokalame o le Lupe Faalele ia te oe Samoa i totonu o le tatou atunuu, Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, mai lava i ona mauga tetele seia paia ona mauga iti, o ou paia, o ou sa ma ou faiga e afua mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le tamaitai i le fafā o Saualii, ia, i mai lava i Manuatele seia paia ia ia Falealupo, ia, pe afua mai foi i le matafanua seia paia siufanua i le atoaga o Samoa. Matou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo pele o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Malo le pale, malo le folau, ia, malo le soifua manuia, malo le onosai i feau ma galuega. Ia manatu alo maia tatou lea foi o le a amatalia ia le tatou tautua o lenei aso, ia, i mataupu o lo o taumafai ina ia mafai ona oo i ai le faatalanoaina. Ia, Setema, Oketopa, Novema. Samoa e le o toe e le o toe na ma le laina, e le o toe po se lilo i lau faafofogaaga i so o se tuluiga, i so o se vaega faasalalau, i so o se nusipepa, o luga o le social media. Ioe, e te faitauina ai mea o lo o tutupu mai totonu o le Middle East, ia, ma taua o lo o faapena ona le malolo i totonu o nofoaga e faapea na fealuai ai ia lo tatou Alii. Faatalofa Tofa, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia se i tau faalapopoa teisi mai au tau le iloa atu sole. Ia, lea la. Ia. Ou te faatalofa atu ia Lite Teevale, ia, happy Friday from Melbourne. Ia, Tuilaepa, faafetai tele. Ia, o lea ua 11 minute, 11:20 a mo i Melbourne. ia pei ona faailoa mai. Faatalofa atu foi ia Aperamo Faletagoai, ia faatalofa atu foi i si ou uso ia Tofa Kana Folu. Talofa uso. Ia faatalofa atu foi ia Lui Kunuaiu. Oh, sorry. I se ituaiga igoa alii Lui Kunuaiu, ia faatalofa atu. Faatalofa atu foi ia Emoni Samuelu, malo le folau manuia, Maria Fui. Ia faatalofa atu foi o Seiaute Fotualii, malo le soifua Tuilaepa, faafetai ia ma le faletua manuia le faasoa. Ia faatalofa atu foi ia Gaulemalie O'Keefe, mafuta mai Hawaii, Hawaii Vili Solia. Faatalofa atu ia le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Iupeli Mulipola, faatalofa foi ia George Duffy, talofa soifua laulelei, ia manuia le faasoa viia le Alii. God bless you and family. Faafetai tele Iupeli. Ia faatalofa atu foi ia Kaisalina Tamati Tufuga o lo o mafuta mai i Mangere Bridge i totonu o Aukilani, Niu Sila. Ia faatalofa atu foi Fofoa Ulugia, malo, ia faamanuia atu foi le Atua e tusa o le faamanuia mai. Faafetai tele. Pua Situga, ia le fai mai no sounds. I believe that you better check your device, please, Pua. Lea, everything's good from my end. Faamolemole. Faamolemole Pua. It's not from here. Check out the device po lea i faamolemole. O Maria Lesina Tavae po Tavae. Ia faapena foi ona faatalofa atu o lo o mafuta mai Sydney, Australia. Faatalofa atu le tatou tautua Vaalotu Levi. Ia faapena foi ona faamanuia atu le Atua Vaalotu. Ia o nei nei faatalofa mai, ia faapena foi ona faatalofa atu. O Lena Taulapapa o lo o mafuta mai Porirua, Wellington. Malo le folau manuia, faatalofa atu foi le tatou tautua ma le auaunaga. Teresa Too, malo le soifua manuia. Julian Pele, ia faapena foi, manuia, faafetai le mafuta mai. O Lipine Taelega, ia aumaia lou aao tuu atu lou lima ka faatalofa i le agalelei. Lelei, lelei. Faafetai tele Lipine, maia lou aao tuu atu lou lima ta faatalofa i le agalelei o le Atua. Faafetai tele. Adam Manny, oh, Augusta 25, baby, take it easy. Soifua manuia, ia malo faafetai tele. O Sala Tasimilo Alefosio Pau, soifua manuia Tuilaepa, ia faapena foi ona faatalofa atu. Faatalofa foi ia Mati le Pule, talofa Mati, ia alofa tele atu. Faapena foi faatalofa atu ia Sarah Bowen. Ia o Minas i Minareta Singh mai mo mai, Filoi Solilata, faapena foi faatalofa atu, Ailua Samu, talofa Ailua, ia ua e toe foi atu i lou nuu pele, Seattle, ia faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Jean Collins Purcell, faatalofa atu. Faafouina Tanielu, faapena foi le faatalofa atu, ia ma le toatele o i tatou mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia, Samoa e, o lea ua ou amata atu i le tau talatala atu o mea na tutupu i lenei atunuu tele o Amerika i lenei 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 aso. Tusa o le aso lenei e atoa i ai le aso, le 24 o tausaga talu ona tupu le faalavelave lea i totonu o Amerika, ia ma logo uma ai itu e fia o Amerika ma le lalolagi atoa. Ioe, le alii o Osama Bin Laden, ia ma lana faatautaia o lea plan kua matautia, plan iga le tamaloa o le mea leva ona omai i nei tagata e aooga i le mea tau pailate, ia ma fuafua mea agai i ai le vaalele. Not only they had a plan, but they knew exactly how to execute it. how to execute their plans. O le matua'i matautia o faiga, a o le plan na omai a a uiga ia o le talanoa atu Tusi Paia mo tagata e le fefefe e o lava e commit e le faapea e togi le pomu ae ola le tagata. E o faatasi ai ma tagata e feoti ai. Pei o le latou mission lea, lea foi ituaiga tagata. Lea fai mai tala o tagata e afua mai i fanauga a Isamaeli. Ae tou te iloa foi la, e le gata ina faamanuia ia le Atua i le fanau a Aperahama, ae faamanuia foi le Atua e fai tagata nei ia ma taitai o tagata o e lalafi i le vao. Ia lea foi, ia le talaaga foi o tagata e tupuga mai i lea tagata soifua, o lea tagata e igoa ia Isamaeli, ia i le atalii o Aperahama e ese lona tinā. Ia, pei o nai tala ioe tatou te amata ai i vaega ia, ona e i ai lona taua o lau tautua mo oe Samoa ou te tautua atu i inei i le aai o le Matafagaumi po o le aai o Long Beach, ia i le county o Los Angeles. O Los Angeles e mafai ona fai ma county, e mafai foi o le city. O le county la o Los Angeles e i ai totonu o le city lea o Long Beach, Signal Hill, Lakewood, Carson, o Compton, faasolo atu ai, o le itu atu lea i le itu i sasae, ia e amata atu ai i ina ia faasolo i le isi foi county e taua Orange County. A o le county lea e amata atu i i, aua e pei uma e tuaoi ia matou i le East Long Beach, ia ma faasolo atu ai loa i Seal Beach, faasolo atu ai i ina i Huntington Beach, ia o nuu uma na pei e agai i lalo i le a foi, e pei uma e le o LA e lavevea ai, a pei uma e lavevea i le County of Orange, Orange County. Ia, o LA e faasolo atu ai i o i le isi, alu atu i o i le itu i Matu, ia o le vaega na ou taua o San Bernardino, County of San Bernardino, e alu atu lava e tau i luga i Victorville, ia seia alu atu i le tuaoi ia ma Nevada. Tasi lena, ioe, tele, ia e pei o lea ua ou fai atu, o le matou foi la nofoaga e latalata matou i le sami. Le mamao ese matou ma le sami, ia pe a ma le 50 minute e drive atu ai i lou nofoaga, ia seia paia ia le ocean. Ia, o le sa ou tau talatala atu lena e amata ai le tatou polokalame, ia ma lenei vaega o le aso, o le aso 11, ia o lea ua ou vaai atu i le tatou taimi ua 28 minute tea ai le itula e 6. O le aso 11 o le masina o Setema, Oketopa, lotu tamaiti. E pei o lea foi ua amata ona tapena mea o lotu tamaiti. Fai foi matou lotu tamaiti nei. Fai foi matou lotu tamaiti nei, e le faapea na o Samoa. Fai ia outou i Niu Sila, o Ausetalia. Tatou te feoai ai i le lalolagi nei ma ma ave lava le tatou masani. O le a? E le gata o le feau a le Atua, e le gata o lana, ae feave, e ave atu ai lava ma mea o, ioe, o tatou masani mai ai i Samoa. Tatou pai mai loa i inei, ia faaopoopo loa i ai ma aso foi a lenei atunuu, ia o le Valentine, o lau aso o lau rosa, le aso e te faatau rosa ai, e ave ai le rosa i lea ma lea ma lea. E ese le rosa e ave i le tina o tamaiti, ese foi lau rosa e ave i le isi, number 2, number 3, aua foi o tatou pei ua masani faapena fai numbers. Ioe. Ia, o lena, e le tasi la lena aso e faaopoopo i aso faapenei, e faaopoopo foi i ai ia o le aso tamā, le aso tinā, ia o pei o aso faaopoopo ia, ae na tatou omai foi a tatou mai Samoa, ma tatou foi. Ia, faatalofa atu Mara Leau, o lo o mafuta mai i ina i Palmerston North, lona uiga o Niu Sila. Will Yendo, ia lena, faatalofa atu foi i le tatou tautua Ulu Laupau, po o Laupau, Soifua laulelei lau Susuga Tuilaepa, malo lava le tautua, malo alofa atu, manuia le faasoa lenei aso. God bless you and family. Faafetai tele. Tasi faatalofa atu legend Lemi Toleafoa talofa uso oa o fea ea o i ai alii oe i lenei vaitaimi. Ia, tasi mea lea, lea mea e le mafai, le, ou te le faigofie na o le faamanuia mai o le tagata ia te au. Taulia, e moi lava o lou faamanuia mai, e le itiiti ia te au. A faamanuia foi se isi ia te oe, e le itiiti leaga o le tatou tatalo. Pe fai pupula le tatalo, pe te fai atu le tagata faamanuia atu le Atua, ioe. E le itiiti ia i tatou le ofo alofa o le tagata e faamanuia. A ou faitau atu foi la o lena e te faamanuia mai i luga nei, ia e lagona lava le agaga faafetai i le Atua ona o outou. Le toe na malaina ia le faatautoga a lo tatou Malo fou, ia ma le afioga i le Palemia filifilia, po o le Palemia totofi o lo tatou atunuu ua uma ona tuisilima i ai, ia ma ua saunoa foi i ai le mamalu o le atunuu. Ua uma ona fai tofiga ma fai filifiliga. I've been to Orange County, fea, Brea, ioe, tuafale i le Bear Mountain and 15 minutes from Disneyland. Yeah, right. Sa tupu moni. Tasi foi lena, tasi foi lena county e se le manaia. Orange County. Ioe. Alu atu ai lavea atu ai Santa Ana, o Westminster, ia faasolo atu i Garden Grove, faasolo atu ai uma seia tuaoi foi Malolo i le vaega pe uma e aafia ma San Diego, le county lea. Ia, ua lea la ua manino mai, lea ua faamanino mai, o le agai ia le susuga i le Tuilaepa Sailele ma lana, o le a o i le faatautoga. Ia ua uma la le tatou taumate i lea vaega, o lea ua tautino mai o le a, ae faafetai i le Atua ua i ai so latou lagona. Ioe, ua na sausaunoa foi ma aumai foi so latou le fiafia. E pau lava si mea foi lele tatou te tilotilo i ai, o le mea ia faataunuu le faatautoga. Ia faamalieina tagata uma o le atunuu. Ia faamalieina lana aufaigaluega. Ia le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia faamalieina tagata palota uma, i latou sa palotaina ia le Malo ma le Palemia fou. Manatua, toeitiiti lava faitau afe, or even more than thousands, pe 2, 3 afe tagata e le i palota, a ua uma ona lesitala. I lau tau faitau atu i le faitauga ma le faitauga ma le faitauga, ia a taoae foi la i le itumalo Faleata 2, i le fufusi ai o fale palota e o tagata e fai lesitala, tasi le itumalo toatele ia tagata palota o Faleata, Faleata 2. Peitai, ua leai so latou avanoa e faatinoina ai taimi na matua o e tutū i tiu ma o, ioe, ona o le sailiga o se taimi ina ia mafai ona lesitala ma faatinoina le palota. Peitai, ua le mafai ona faatinoina. Aisea? Ina ua le faamalieina le Tulafono i nisi na tuu e galulue e tamomoe faatasi ma le fetalaiga ia Leatinuu, ia ona aumai loa lea o le faiga foi lele ua no contest, ua leai se isi na te e compete, ia pe tamomoe faatasi ia ma le fetalaiga ia Leatinuu, a ua galo uma atu ai lava ma le aoga uma lava le 1000+ o tagata. Ou te iloa pe 1000 pe 2000 ia le lola palota a le, pe uma e lua, savali i le lua lola palota a lea itumalo. Ioe, pe tasi ia mea Leaga e tatau ona toe vaavaai i ai le tatou atunuu i ana Tulafono i mea ia. E tatau ona fai se tatou last minute i se Tulafono pe a faapea ua le faamalieina le Tulafono i nisi na tuu latou te galulue. E i ai le talitonuga o le tatou polokalame, e leai leai ma se isi e tatau ona okomeki sona alu i totonu o le Palemene. O le talitonuga lea o le tatou tautua ma le auaunaga. E tusa pe fai mai ona o le Tulafono, e tatau ona toe adjust Tulafono ia. Aisea? Se ta te mafaufau lava ita i nei atunuu ta te nofo ai. I le leai o se... E saoloto le tagata palota. E le faasala oe pe a e le palota. Pe te lesitala, pe te le lesitala, ioe. A o le saolotoga o le tagata, e faapena. O tatou la, ua fai la tatou Tulafono e puipuia ai tagata o le atunuu feagai ma mea nei o faiga palota. Ia, ua leva ona fai e Lepa ma Lotofaga lea faiga le moni ma le faamaoni. Leva, leva tele. Ioe, lea la faatoa sao i le taimi nei. Faapena foi la le mea lea na tupu nei ia Faleata. E i ai le talitonuga o le tatou polokalame, tatau ona toe vaai le tatou Malo ma le faigamalo i se Tulafono e faaopoopo i le mea lea pe a oo ina le faamalieina Tulafono tusa ma i latou o lo o taumafai e tamomoe ma lea sui ma lea sui i itumalo uma lava. E i ai lou talitonuga, e le tatau, leaga aisea, that's not democracy. E le tatau ona sau se isi i se avanoa tietiefua e sau ai i totonu, ioe. A faapea o lea ua mau ona o tulaga faapena, fai la se isi vaega o le Tulafono ina ia mafai ai ona toe sue pea se tagata pe last minute, fai pea ona toe sue se isi e faatumuina le avanoa lea ina ia tupu pea le mea lea o le faatemokarasi moni ma le faamaoni, ia fair, ioe, and square tagata uma. Ia, pei o si vaega lena e talatalanoa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga. Lea ua aumai ua manatu le alii o Tuilaepa Sailele, o le a o i le faatautoga. Ae peitai ua ou toe tu ma ou toe tomanatu, leaga na ou faalogologo lava i le taitai, le susuga i le Laaulialemalietoa i se tasi o latou le ava, latou ava i le taeao ea po o se... E tautino ia, e tapena le tatou Vaega Faaupufai mo le aso Faraile, mo le aso Faraile. Peitai, ia, o lea ua sau le malelega, e le o le aso Faraile, a ua tuu i le aso Lua, the 16th. Ae pei o lea na ou faalogologo i le mataupu a Tuilaepa, pei e manatu i lau tau faalogologo atu lava, e mafai ona fesootai lou mafaufau ma le mafaufauga o lo o maua pea le fesootaiga o le Ao o le Malo, ia, ma le sa fai ma taitai o le Itu Agai, ona o dates, o aso. Lea na ia toe tautino o le aso 16, le aso 15 lea na o atu ai i le 2021 e o atu e sosofa, ioe, ma latou tuuaia ai loa fai mai o le faigamalo a le FAST, na latou tutu ai i le mea la i le aso 15, ma latou faamanatuina ai le aso 15 e fai ma latou, e fai ma latou, e fai ma aso o aso pogisa. Ioe, e le logo lelei. O se faataitaiga sili ona leaga lea faataitaiga i tupulaga o fanau, aua a oo ina silisili ma fesili le tupulaga aisea na mafua ai. Ia na iloa lea, e fiu le toeaina lea e tau faalalanu ana upu ma ana tala, a mea ua le mafaufau. Leaga o le upu lea o lea e faaaoga e le toeaina, le mafaufau. O le upu lea na te faaaogaina, ua le mafaufau le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le mea na fai ia latou. Ua le faautagia e le Fofoga Fetalai a latou tuugatala. A ia iloa, o le Fofoga Fetalai, o le Fofoga Fetalai a le Palemene. Ia iloa, ua uma ona avatu le taimi, le aso ma le taimi e aumai e fai le faatautoga, le mafai ona faatonuina. O ai? Ua loka le fale. Ioe, e le o, e mumusu e faamatala o latou faaletonu ma mea na latou faia, ae popoto e faamatala fai mai e o atu ua le faatagaina latou i totonu. O le mea sao e tatau ona fai, aua le o i le falefono, ae o i le fale la e faasaga mai i le fale faamasino. O i ina ou te talitonu e tatau ona o i ai pe a faapea e fia faaleo so latou manatu. Ioe. O lea la e faaaoga e le toeaina le upu lea i lana talanoaga a day ago po o le 2 days ago. Lea la na te tautino le lē mafaufau, fai mai le lē mafaufau o le Fofoga Fetalai, o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ma le latou lē taliaina o i latou na o atu e o e faatauto. Leai. Ua uma ona avatu le tusi ia outou. Ioe, ua outou teena, ua outou tapunia le falefono i le aso atofaina e faatauto ai outou. Ioe. O le mea la lena, e le mafai ona outou omai ma fai mai e tusi le tou lima o ai sao o ai sese. Leai Tuilaepa. O lau lava lea tuualalo ia te oe, aua e te le fiafia ia te au. Leaga ou te challenge ina pea au faaiuga fai. O oe o se taitai sili na lou le alofa i le atunuu. Ioe. E le faapea o mea na e faia i lau taitaiga, i le taimi o lau taitaiga, lea lava e fai atu le tatou polokalame. E le avaea mea na na e faatinoina i le taimi o lau taitaiga e afeifei ai lou le mafaufau i le atunuu. Ioe. E lea lava ua oo lava ina e faiaina faafia i palota, e faiaina faafia i cases ma le Fofoga Fetalai, ina ua e fiafia ua matua tau le lagi lou fiafia ina ua le toe tu mai le Fofoga Fetalai. Ioe. Ae ua oso ai ma lou tale fiafia i le matou itumalo ma le matou nuu, aua o i latou ia na mafua ai ona le toe tu mai le Fofoga Fetalai. Ioe. Lea la e te sau nei e faapea, Tuilaepa, o lau gagana lea o lea e te gagana ai i le atunuu, ua faatau e le Faatuatua i le Atua Samoa tagata Samoa i tupe. O lau excuse lena o lea ua ave i le atunuu ma le faafofogaaga. Leaga o lea foi ua e taumafai e faapalagi au talanoa ina ia avatu i ai le ia pay attention atu le lalolagi i au tau faavalea ma au tau faaleaga o lo o faia nei. Ioe. O le tala lea ou te fai atu ia te oe Tuilaepa, malie lou finagalo, e te fiu e tau faalalanu nisi au upu ma nisi au tala e faamatala mai ia Samoa le mea na tou tutū ai i fafo o le mugala ma tau faamatala le o atu o leoleo ma talitā ma mea a lea na ou fai atu. O le taimi lava na i ai i luga o le ea le tau faamatau o tagata o le HRPP, lea na tou, a le faamatau lena i luga o le ea, tatipi tou ulu ma susunu outou, susunu ola outou. O upu na, na siitia ai loa le level o le a, o le security a leoleo. Aisea? Ua opeopea i le ea a outou faamatalaga, if not you, but o our supporters. Tagata na lagolagoina outou, o upu malolosi, o upu masoa, o upu mataga na outou lalafo i luga o upega tafailagi, lea na faitau uma i ai le Ofisa o Leoleo. O i ina, na le faatamala ai, na siitia ai loa le level o le mea tau puipuiga. Ioe, ma le isi mea, ua uma ona fai atu le tala a le Fofoga Fetalai, e le tatau ona outou sopoia le mea e afua ai le pule a le Fofoga Fetalai. Ioe, e le tatau ona outou sopoia, peitai ua outou o atu lava e sosofa. So e le o le Malo la, ioe, o outou. O outou mea muamua, o outou na loka le falefono i le taimi atofa mo le faatautoga. O outou. Lea tou te poto e point le lima ma faamatala, ioe, o isi na mafua ai le mea tau o le a, o le solitulafono ma le soli faavae. Leai. A outou malamalama lelei lava ma Samoa faafofoga. A ta te saili pasene o Samoa e faamatala atu ia te oe, o ai na sese? E sese oe Tuilaepa. E sese au faatonuga na fai. I le alii na ua tu mai nei i lau Vaega Faaupufai, le alii na o Tuala Lelei. Sese, na alu atu foi o ia o le failautusi na alu atu o ia e tatau ona faia le galuega. Ae alu atu ua savali i lau faatonuga. O le a le faatonuga? Aua ne i faataunuuina ia le faiga palota, ia le faatautoga. Lena e mafua ai na tou te fiu, Tuilaepa, po o le a ma le a au tala e taumafai e te faalalanu a mea o i na sese, o i na sese. Ou te tautino atu, o oe o le numera 1 ua faapea ai Samoa. E tatau ona e faafofoga mai i le polokalame. Ioe. Po o fea e te taumafai e faalalanu i ai au tala, ma e taumafai e tuuaia leoleo ua o atu ma talita ia outou, ua o atu ma pasi e ave ai outou. Ioe. Leaga e tatau ona fai faiga na, leaga ua outou o atu le mafaufau. O ai e le mafaufau? O outou. Vaai foi le le mafaufau o Limoni ma ana upu na e lalafo i le Ofisa o Leoleo. E le tupu i Malo nei ituaiga mea na outou faia. Ae aisea? Leaga ua e faia Samoa o lau meatotino. Ua e faia Samoa o oe pule ia Samoa. A foi le mea na a talanoa mai le leoleo ia te oe, ae fai atu lau tala, pei ke okegia pei o lou atalii. Le mea te le alu e faapena au tala e fai ia Oscar, your son, one of your sons. Alu e otegia faapena, ae aua te otegia alo ma fanau a le atunuu. Leai sau feau. Ioe. E leai ma sau feau e te otegiaina ai ia. A te silafia. O lo o tutū leoleo i latou tiute ma galuega. Ae vaai lea na taumafai e aveese le na tali mai ia te oe. Tali mai ia, ioe. Leaga ua tele atu lau tala i le mea lea. Lea na tuu o le Aso Faraile, o nei e fai le faatautoga. Peitai, te le iloa ia, leaga o lea faapea o lea malaga, but o dates ia e tulai mai, pei e toe fetuunai ai lata ita foi tilotilo ma lata vaavaai. Le ua tuu e faamanatu le tou aso pogisa i le aso 15, ae fai le faatautoga i le aso 16, le aso na faatauto ai ma outou. E sao pe sese? Ioe. Aua e mafai lava ona tatou vaai, si o tatou uma o tagata. O outou tagata soifua, o au o le tagata ola, e mafai ona tatou fetuunaia mea. Ioe, tatou te tilotilo ma tatou vaavaai i mea o lo o tulai mai, ma tatou faitau i ai faale-mafaufau. Ioe. Lea la ua fai lau, ua fai lau tapenaga o lau aso Ioe. Ma e afai o lea na atofa mo le Aso Faraile e faatonu ai. A faapea o le Aso Faraile, o nei, o le aso na tatau ona faatino ai e tusa o tapenaga a le Malo ua uma ona pasia le faitauga muamua, faitauga faalua, ioe, e le Komesina ma lana vasega o faiga palota, ona ave loa lea i le Ao o le Malo. Ona aumai loa lea e le Ao o le Malo, ma aumai le faamaoniga o i latou uma nei ua fai ma sui usufono e fia 50. Aua o luma atu, na aumai ai foi le tusi aloaia a Le Ao o le Malo e faailoa mai ai le atunuu, ioe, o le isi lea tagata, pei o ia le sui usufono muamua na declare mai e Le Ao o le Malo. Sosoo ai loa lea ma le declaration lona lua, o le toa-50 e atoa i ai le 51. Peitai, lea la na tofa mai lava le, ioe, a lea la ua teitei nei i le sauga, ia ua toe agai le faatautoga i le aso 16. Ia na vaavaai faale-tagata soifua loa le i dates ua tuu mai i ai. Muamua, o le aso 16 na faatauto ai le vaega lea. Le vaega lea na o atu taumafai e sosofa i totonu o le falefono, a o lea ua uma ona agai le... Na taumafai loa le saili ni excuses, saili ni alofaga. Taumafai e saili ni alofaga ia ua oo i le budget. Na mumusu atu e o atu totonu, a o la e taumafai e topetope. Leai, e le o le mafuaaga lena. O le mafuaaga, ua outou le savalia tulaga e tatau ona i ai ma le aso na tuu e faatauto faatasi uma ia outou. O le Palemene a le tatou atunuu, e le eseese ia ni aso e fai ai se faatautoga. Tasi lava le faatautoga, ioe, ae na ala ona lua nei, ina ua ou toe fetagisi i le faamasinoga, ma aumai le avanoa, lea la na faatauto ai outou i le aso 16 o le 2021. Ioe. Faamanatu ai ma le tou le aso 20, le aso 15. Ia, le taimi na outou faalala i fafo ma outou fai ai lo outou le mafaufau i fafo mai o le falefono. A lea ua outou tulei ia le pitolaau o fai mai e le mafaufau le faigamalo. Leai. O fua o lo outou le mafaufau, lea na faamatala e le iuga o le faiga palota. Lea ua tulai mai ma ua saunoa mai le atunuu, e te le toe manumalo, e te le toe i ai sou taimi Tuilaepa. Ma ou te tautino atu, afai e toe i ai ni by-elections a le tatou atunuu e fai i ni cases o i luma, na e talitonu lea, leai ma se by-election e te malo ai. O le tala moni ma le faamaoni le mea lea e fai atu. Aisea? Leaga foi ua iloa uma e le atunuu faitau o auaga ma autaga ma uiga ma mea o lau tu, o lau savali, o lau tautala, o lau pupula, o lau faamatamataita ma mea uma. E le o toe lilo se seivagana au followers, tagata o lena e talitonuina oe. Lea la ua tatou iloa nei, o le palota muamua i le 2021 na sau ai e vavalalata, ioe, 25, 25 ma 126, 25. Palota nei ua faamatala loto atu ia oe Tuilaepa, matua inoino lava le atunuu ia te oe. Ioe. Matua leai lava se isi o le atunuu seivagana au followers, tagata e na e mulimulitai ia te oe. O tagata uma o le tele o pasene o le atunuu, na tago le fika le 2021 ma le 2025. Lea foi la ua e alu Tuilaepa fafau le excuse, mafua le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona ua faatau e le FAST tagata i tupe. E te iloa o se uiga taufaaleaga e tatau ona molia oe i mea tau o le defame, defamation. Ioe. Leaga o lea ua e fafau, e te talanoa soo ai i le upu papalagi o le treason. Ioe. Po o le a? Mo le foumalo. Lau mea lena o lo o fai nei. O oe o le tagata foumalo. Ioe. E te fouvale i le Malo. So o se gagana e te gagana ai, ua e toe nofo lava oe ma toe gagana mai oe. You are telling yourself to the world. E ofa mai e oe oe o au a, o tala ia ou te tautala atu ai, o mea uma ia na ou faia. E te pulepule tutū. Ioe. O mea uma ia na ou faia, lea ua e toe gagana ai. Ua e taumafai e te gagana e faasino e isi tagata, ma lou le silafia, ua e toe gagana oe ia te oe. Ioe. Faafetai o lea ua e give in e tou te o e faatauto faatasi outou ma le faigamalo fou. Ae mo lou silafia, aveese ia lau tuuaiga o lo o fai nei, ua faatau e Laauli ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi tupe ia le Malo o Samoa. Leai, e leai, ma ia e silafia, e uma le faiga palota, ou te le iloa po ua tapena ni au tagi, ioe, mo mea ia. Ia e silafia, e uma le faiga palota, e 12 tagi, 11 plus ia tagi o le a faasaga mai ia te outou pe a maea le faatautoga. Ioe, leaga tou te o tou gagana faatau, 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 faatau. Lea ua uma ona ou talanoa i le matou nuu i Savaii, mea na faiaina ai le Fofoga Fetalai. Faafogafoga mai foi le tatou nuu, lea ua tele pine faamau ua faamaonia. Ioe. Ma leaga a o le i maua pine faamau o tupe na ave i aiga, e le ua manumalo mai ia le tofa ia Namulauulu. E le mafai, le mafai ona tulai mai Namulauulu e aunoa ma sona avea o tupe i tagata, aua o fai atu nei, Namulauulu, ke kaukō i fea ke le i avea se tupe i se tagata. Tuilaepa, ko ke kaukō i fea ko ke le i avea ni tupe i tagata. Ia, na tatou iloa loa lea o le mea sao. Ioe. Ae tou te vaai i outou i uiga o le tamaloa lea o lo o fai i le taimi nei. O mea uma na ia faia, tago le tamaloa twist. Aisea e mafua ai na faigofie ona tautala ia tamaloa le i upu ia? Aisea? Leaga o ona mausa ia, o mea ia sa masani ona ia faia. A o tu malo, ioe, a o fai ia ma Palemia o le atunuu, ana mea lea. Ioe, pei o le sifi, e tasi le upu, e le lua tala e fai atu, e ave i le faamasinoga, e pulepule tutū. Ioe, a e talanoa atu i ai, e control uma ia le media, control le ofisa o leoleo. Ioe. Mea na tou te fiu, e fiu Tuilaepa alofa maia. E te fiu e toe sue ni ou lanu i le atunuu. Matou te le malolo i le mea lea. E le malolo le lupe faalele. Uma galuega a le fasa le vale atunuu. Lea ua sui atu o le lupe faalele. O matou o lupe faalele Samoa. Ioe. Ia, o lena. O le mea sili lea ona o tatou vaai i ai, o le, ia, na ou matamata atu nei i le faigalotu, nei ma nisi i totonu o le Petesa, po ana po. Ioe. Laki le aufaipese na ofu papae na maua ai ma le lelei sa fai le lauga. O le isi itu atoa, o tua atoa, aisea? Faasoloina faapea tagata, pei e sese le matou mea lea e fai, matou mulimuli e fai lea tagata ma tupua ia matou. La matou ifo i lea tagata, o matou lea omai e serve le atunuu. Ioe, na filifilia matou. E oo foi la i itumalo sale. Ua tatau i tagata o itumalo taitasi o lea e lagolagoina le HRPP, na outou atamamai. Ioe, na outou atamamai. Lea la outou mai fai mai ua e avatu i le atunuu le kola, e avatu i le atunuu le a isi mea, koula, le a le isi mea. Ioe, e le mananao ai le atunuu. Lafo loa e le toeaina le upu lea. If Samoa and all the church leaders choose evil, then we must live with it, said Tuilaepa. If the people of Samoa and all the church leaders choose evil, e faapalagi mai le mea tamaloa. Afai o le mea lea ua agai i ai taitai o Ekalesia o Samoa ma tagatanuu o Samoa latou te filifili ia le evil, ia le mea, ia le tevolo mea faapena. Ia oe, fai o lena, ola ai lena, o la outou filifiliga, tusa o lana tala, o la outou filifiliga lena, ia oe ola ai. Tusa o lea ua fai mai, ua sese le filifiliga a Samoa. Tau faauta tatou Samoa i tamaloa ma ana tala. Ioe. If you Samoa choose evil, then so be it. O e fai le evil. Se tagata i ngā le mafaufau. O le matua le mafaufau o le tagata. Ioe. A o ai oe sailele te fai mai ai e choose e church leaders ma le atunuu le evil, na o le ola i le evil. E a oe. E a oe. Le a lou mafaufau le mea tulaga na e te i ai. Se fai lou le mafaufau me fai mai a fai ua filifili e le atunuu le evil, then so filifili le atunuu, a le mafaufau, na lelei, na filifili oe le mea sao ma le mea lelei. A na filifili le atunuu oe, o lona uiga o lou manatu, ua filifili e Samoa le mea sao, pe a na filifili e Samoa oe. O lou mafaufau na. Vaai. Sili le tuu. Sili le tuu. Faalogo lelei mai ia te au. Ioe. Faalogo lelei mai i pu o lou taliga, o taliga ia te au. Aua te le mafaufau i le atunuu. Ua iloa. Ia e silafia. E le, aua ne i manatu se isi faapea o le umi o lou soifua o le faamanuiaina na oe. Leai, toe faitau lelei, aua na e te fiafia e faitau le Tusi Paia. Ioe. Leai, o le umi foi o le isi tagata i luga, e malepe i le eleele. Ia e silafia le tala lea e fai atu. Ioe, ua tele lou le mafaufau i le atunuu. Ua tele lou le mafaufau i le atunuu. Te le iloa faatoese i le atunuu. Ioe, o Samoa o lou atunuu. And I am a citizen of Samoa. I have the right o te tautala i mea ia. Ioe. Ua tumu oe i lou ola le mafaufau ia Samoa. E ala ona ou tiga, leaga e te lalafo tala i le diaspora. And I'm telling you, I am one of them. O au lena e te fai mai ai, te lalafo i tala. So a ou fai atu la se tala, e sala i lena. E sala i lena. Ioe. Ma lea ou te fai atu, ua uma lau career faipule, e te le toe maua sou. O e oo foi i faamasinoga ia, e te talitonu i le tala lea e fai atu. O faamasinoga ia e loloma nei, e uma ae, ua le atoa se valu o lau vaega. Na e iloa loa laia lea, there's no more HRPP in the house. Ioe. Afai o le mea lea ua e filifili e agai i ai, na e talitonu laia lea. So se taimi e ave ai tatou i le court e toe fai le by-election, trust me Tuilaepa, there's no way e toe malo ma se by-election. O le faataitaiga lea na fai i le 2021. O by-elections uma na oo i ai, e ui lava o itumalo, e faapea lau afioga o itumalo o le HRPP, na fuli uma lava. Faapena foi la le mea lenei. Aisea? E leai se itumalo e fia nofonofo, a o lo o ioe, faasoa le tamaoaiga o le atunuu. Seivagana la se itumalo vaivai tele ona tagata, e aumai pea ia so latou sui e nofonofo i le tou pito, ae le faasoa le manuia o Samoa. Ioe. Seivagana ai le itumalo ma se sui faipule vaivai tele, e sau e alu e nofonofo e mapuni le gutu i le Itu Agai, ae leai se leo o lona itumalo e sau e fai mo le a. Le gata o le lipoiina o upu o le atunuu, a o le a foi, o le faasoasoaina o le tamaoaiga o Samoa. Ioe. O le mea la lena. Vaai, o Samoa le atunuu faafogafoga lelei lava. Ou te ofo i tagata ia followers, sui ia faipule. Na uma le lotu a le alii lea malo mai i Tuanai, lea ua faipule mai i. O ia na faia le lotu, anapo po ananafi. Leai ma nisi i totonu o le fale. Sui faipule lea malo mai Sagaga 4, pe uma o ia lea na faia le lotu. Ioe. Ou te ofo i le le mamate o nei tagata. Na ona uma fai le tala a le alii failautusi le alii ulupoo lea, leai ma se isi e toe fia faalogo i ana tala. Te ofo i ni tagata ou fia faalogo i ai. Taumafai e aumai e faamalie tala, se leai ma se isi e ata ai. Na le inoino o tagata le mea o i ai. Na uma le tala le tu le maiki i le latou taitai. na e vaai lea i ai, a outou matamata lelei i ai i le faaaogaina e le toeaina o le taimi lea, o le 3 kuata o lona taimi na agai ai i le Tusi Paia. Le aoga uma lava ia le galuega a le Alii lea na faia i le lotu. Ioe. Tou te silasila totoa uiga faa-antikeliso uiga ia. Ioe. A foi lea ou te fai atu, a ou talanoa i le mea tau Tusi Paia, e tatau ona ou talanoa, e tatau ona ou talanoa i se a? Leaga e i ai lou tofi aoao. O au o le aoao fesoasoani, pei la o le lilo o le fue na faia le lotu. Faafetai, faafetai Moemau. Faafetai. Ioe, o le fue lelevaga le aoao lena. Mea mea sao. E tutusa la maua ma le fue. A ma talanoa i mea tau Tusi Paia, e fetaui. Aisea, leaga foi o maua o aoao fesoasoani, e ma te talanoa i le tau mataupu silisili, e ma te saili i vaega tau mataupu sisili, e tapena i ioe, mea uma faapea. A o le talanoa lea o Tuilaepa e le faaaogaina e le Ekalesia Katoliko, e leai sona tofiga e tautala i le Tusi Paia. Ae na uma le lotu o le aoao lena leila. Na ou, ae tago i toe ki i ai. Na ona tuu atu lava le maiki ia Tuilaepa, na ona amata ona tautala Tuilaepa e vaai loa i le facial expression o le alii lea na faia le upu, le aoao na faia. Ioe, na ata. Le a le ata? Lana ata ua na iloa, le aoga atoa lana tapenaga na fai. Ioe. A o le ituaiga tautala lea, e tautala ai le faifeau e ana le aoao fesoasoani. E tautala ai le, e faafetai ai le galuega fita sa feagai ma lea aoao ma lea aoao, ia po o lea foi faifeau asiasi. Ioe. Ituaiga tautala na e tautala i ai faifeau aulotu. A o le tautala ai lea o Tuilaepa i mea ia, lea ua fai atu Tuilaepa, o lou ala mala lea, leaga ua e le iloa faavasega mea a le Atua ma mea a le tagata. Ioe. Ua e le iloa faavasega. Ua manatu lava oe e te poto i mea tau polokiki, e toe poto i le Tusi Paia, ae faafefea isi tagata? A talanoa mai le faiaoga, o oe le faiaoga silisili. A talanoa mai le loia, e leai lava se loia e sili ma oe. A talanoa mai le fomai, e oki uma fomai, tusi fomai e tagata ia oe. A talanoa mai lea, talanoa mai lea, oi la fao uma la e oe mea uma. Ae faafefea isi tagata? O uiga faasausili ia. O uiga faamaualuga ia. Ua tito ai faapea lau taitaiga. E fiu tagata e mulimuli ia te oe. E fiu tagata e taumafai e faasufi lo latou loa o oe po o a mea na e faia. Liu lefulefu mea uma. Aisea? Ua e le iloa le va lelei ma le Atua e ou le talalelei. Ma ia oo lava i lou taitai faale-talalelei, ae o au followers fai mai o le mea lea na oti ai ia le toeaina, si toeaina na maliu atu nei. Ona fai mai, o, ua, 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 ua agai atu upu ia te oe. Ua vaai outou i ai. Outou silasila i tou le mafaufau. Taitai o Ekalesia, a talanoa taitai o Ekalesia i le Tusi Paia, sala i lena. A o lea ou te fai atu. Ioe, a o lea ou te fai atu ia te oe, lau susuga Tuilaepa, malie lou finagalo. Malie lou finagalo. Sui nei, fesili i le Agaga Paia e fesoasoani atu i le vaivai lena e te vaivai ai. Ioe. Ua e le iloa faavasega mea o le lagi ma mea o le lalolagi. Ua palu faasapasui mea uma. Lea e te nofo, ua e nofo matua ia, lea ua e folafola le tou aso faamanatu e fai i le aso Gafua, aso 15. Afai o i lau Afioga i le Ao mamalu o le Malo o Samoa, na toe fesootai ai ma toe, ioe, ma fai ai dates ia o le, ioe. Taua ina ou faapea atu. Afai o se lua fesootaiga lea ma le Ao o le Malo na toe fesootai ai aso ia, lelei la na toe silasila totoa le atunuu. Lelei la na toe silasila totoa le faigamalo i se ao o le Malo e tatau ma talafeagai e alofa i le atunuu. E le control ina e se tagata. Ka fefe lenei ituaiga toeaina pe afai nei ma e avea ma ao o se Malo, sorry. Ia Papa Street, Tafio lae pe a faapea, te u faapea mai Samoa, ia sau loa e fai ma ao o le Malo matou te ifo ifo atu ia te oe. Ka fefe se sauao o le ka Malo soli. Mo ia lau tala. Ioe. Ese le le alofa o nei ituaiga tagata sole. Se vaai ua ai laulu le atunuu. La alu atu foi lenei 5 tausaga, ioe. Ia, tatou o mai ai i le recount le na fai nei. Silasila lelei tatou le atunuu. Lea na ou fai atu i lau polokalame anapo, leai ou te le taua o ni tagi. Ae leaga la ua nofo lava latou taua tagi, ua ave latou tagi i le faamasinoga e 11 a latou talosaga ua ave i le faamasinoga e aumai pusa palota e toe faitau, se i faauta tatou, e sao. Lea na faamalamalama, e i ai le vaega o le Tulafono 2019. So lea e fai fuafua tatau. Tasi lava le faitauga e tatau ona faitau i luma o le faamasinoga. O le a? Palauli 2. Pau lava lena. O isi vaega ia sili i le 10, sili i le 20, sili, e na mai maua tonu. Ia se i tago la oe faia. Ah. Se i tago la oe fai ane. 2000. Faatele ale 2011. Fia. Fia 21. 22,000. O le sao lena. Faatele ale $18 i le 11. E se vai le tele o lena tupe alu. Leaga e 2000 le fee e le tagata e tagi, 2000 le fee e le tagata e tali mai le tagi. $18 mea tau documentation o le faamasinoga. $18. 2000 totogi e le tagata tagi, 2000 totogi e le tagata e ave i le tagi. E se le le fea o le mea. Le a mea le totogi ai pea na o le 2000 le tagata le ave le talosaga. Ae totogi le afe le 2000 le tagata talosaga, toe totogi ma le 2000 le tagata o la e, ia. Se faauta tatou Samoa i ai. E le ni tupe laiti e involve ia mea. Timing is very important. Taimi o le mea taua. Se vai le ua alu le taimi i toe recount na fai. A o fea me mafua mai? E mafua mai ia te oe Tuilaepa. E afua mai ia te oe Tuilaepa Sailele Malielegaoi. You are the one who started everything. Ioe, e te le mafaufau. Ae te nofo ma tuuaia le Vaega Faaupufai o le FAST e le mafaufau. E te toe faagagana lou fofoga i te gagana aisea, leaga o oe e ou mea uma ia. Lea ua e taumafai e twist lou tagata na e tautala i mea ia. Ioe. O followers na e mulimuli atu ia te oe, e mulimuli ma lo latou loa la e guilty lo latou mulimuli ma le mautinoa. Ioe. Sese le latou matai lea mulimuli ai. A la e mulimuli lava. La e mulimuli lava. Ou le masani ona ma talanoa i le ma polokalame i le po le aso Lua. E le tatau i se tagata e mai ona fai ma leader o se atunuu. E le tatau, not supposed a sick person. A sick person supposed not to lead a nation. Yeah. A sick person is not supposed to lead any nation. Yeah. Leaga o le tagata e mai le mafaufau, e mama'i uma atu e ma ana followers. A le mea la lea o le uiga la lea o lau talanoa i le tatou auaunaga a le tatou atunuu. A e le manao e fai oe ma tagata mai, then raise your hand. Afai e te le manao e fai oe ma tagata mai i le mafaufau, then voice your opinion. Ioe. Ae le o le tatou mulimuli aisea, o le mea sosoo e mama'i uma atu e ma tatou. Leaga o le mai lea, o le matua leaga faia. Na o mea mama'i, o results o mea tatou te faia e mama'i. Ia silasila la i le mea lea ou te fai atu ai nei. 11 mea na ave. Muamua lava i le a? O i le talosaga, pau lava le talosaga e tatau ona fai. O le a? O Palauli 2. Pe independent versus independent. Fetaui. Pe FAST agai i le FAST. Fetaui, aisea, leaga e tasi le vote la e. Ioe, na oo loa le tusa ma le Tulafono o le 2019, e fai, ave e toe fai le recount. A o le recount la lea o le 100, 200, 300, 400 le va mea. Faafefea ona fai ia mea? A foi la le mea lena fai atu, se i vagana le tagata e mai le mafaufau. Pau lava le tagata na te faia ituaiga mea ia. Na o le tagata e mai, e mai leaga le mafaufau. Whoever person that's sick in the head. Pau, pau lea o le ituaiga tagata e na te ono faia ituaiga mea, se vaai la i le tele o tupe lea mai. Ke ofo oe HRPP lea na avea le, a. Le a la sau lagona i lau 2000 lea ua maumau ai i le mea lea? O le a sou lagona i lau 2000 lea na alu i le mea lea? A na e alu lava e totogi na o lau $18, ia la ua totogi ma lau 2000. Aisea? Leaga o e le, sa tatau lava ona gata na oe, a o lea e aumai nei le mea, e totogi lau 2000, ae totogi ma le 2000 a le tagata. E le i manatu e ave toe fai se recount. O le, that's very unfair. Ah, e se le unfair lea ua te ia ua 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 totogi atu ma le 2000 sia tagata. Talu talu ai lou tau faaosooso, o le mea moni lava. Tele sui usufono fai mai na, na faaosoa. A le na tautala ai foi ia. Ia se alii foi lele mai Vaimauga muamua, Sulamanaia. Toe faaoso atu nei e ave lana sue mai Sulamanaia le ou te le valea. Afai o le mea lea ua filifili ai ia lou itumalo, ia, then pau lena. Ioe. Mataga ia o nei mea. O le matua mataga. Ia lea la ua uma nei. Papa Stui, faalogo mai. Faalogo lelei mai. Aua te ita, ae faalogo lelei mai. Le a se faleaoga lelei o maua e oe ma lau Hero PP i le recount lea na tou talosagaina? Ah. O le a se faleaoga lelei mo oe? Se i tau mai. Se i e gagana mai sau tau ma, ioe. O, o, o outou foi e HRPP, o a ni faleaoga lelei o mea tau palota ma toe faitauga mo le lumanai o oe ma lou aiga, ma lou valaauina i mea tau faapolokiki, ma lou valaauina fai oe ma faipule. O le a se faleaoga na maua atu ia te oe i le recount lea na fai nei? You tell me. Le a se faleaoga? Ioe. Ia, o lena. Ah. Ioe. Ia, a tau le lagona atu, onosai mai. Ah, onosai mai na pei foi na ou fai atu, o lea ou te galue atu i le fale. Ioe. Ia, ona o le tulaga ou te le o le studio. Ah, onosai mai pe a faapea e le o tau le lagona mai. Ioe. Faamolemole. Ia, o lena. O lau augani le ia i latou o lo o mulimuli ia Tuilaepa. Afai ua malo le mafaufau o lea toeaina na te le taliaina ni fautuaga, ia se i fautuaina oe alii outou ia e mulimuli. Followers. Lea la ou talanoa atu i facts ia te oe. Aumai se faleaoga lelei e te silafia na maua e le HRPP i recount ia na fai nei 11. O isi faleaoga. Ah. O isi faleaoga. Afai e leai se faleaoga, sui nei oe Tuilaepa. You rather quit. Rather quit. Ioe. Quiki loa ma le, ma le mea ia ae ese. Aisea, ua fai oe ma sasa i lau Vaega Faaupufai. Ua fai oe ma sasa i le atunuu. Ae te fiafia i ai. Ioe. Mai foi lea ou te le o faaleaga oe lea, I'm straight. I'm straight shooter. I'm a straight shooter. Ou te le aloalo ni au tala ma ou te le faaleaga se tagata. I'm a straight shooter. Ioe. Tuu nei mea. So ia tou te toe faia ia mea faavalevalea faapea. Mai lea lua e nofo ma lafo le tala. Samoa and you church leaders, if you choose evil, then do it. Te vaai ia au tala e lalafo i le atunuu. Oi oe te lafo e tala i le atunuu faapea. Ioe. O ai. Na, le a te soona lafo le tala. La me te, la le mea te ina i nā i fua i le lea ua faapaleina e le Atua e fai ma taitai o le atunuu. Aisea? Le a le mea te ita ai? Lea na ou faalogo na ou fai atu le isi faifeau i le faigalotu. Tuu ia lou ita. Tuu ia lou ita. Ioe. Fai se mea aoga. A ua lava lena ita. Le a se mea lelei e maua mai lou ita. Ia. E le o lagona atu lau polokalame, e le o lagona mai faamolemole. E le o lagona. Ia. Lena. Mea lena e, ioe. E maimau fua lo tatou o e talanoa i isi tagata. Maimau fua lo tatou o e talanoa i isi tagata. Ae a target sao lava le tagata e afua ai mea uma. Mea na. Ae le faapea la faatoa o lau talanoa lava lea mai le 5, 6, 7, a o le i faia ia se faatuatua, e le i ai se faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Same tone, same me, same person. Ioe. Te le i alo ai i se ata o se laau ma, ioe. A ua tele foi le au tau faaleaga. Ioe. Na. O le tone lea a si tama Savaii, a o le i taitai oo faia le tatou Vaega Faaupufai. Ioe. Lena. O lau tuualalo lava. Ua le fiafia i le media lea na fai, le latou talanoa mulimuli nei lava pei ona leila e po o ananafi. Lea e tele le mea ia ou te talanoa atu ai. Fai mai le fesili a le media lea na talanoa ma Sailele nei la, pe tatau i se faigamalo ona taitai ai se tagata ua faamaonia se solitulafono, e na vaai na tatala atu ai le faitotoa na sau loa le latou Tuilaepa. Ioe. O le fesili, o le a se solitulafono a le Laaulialemalietoa? Se i sau se isi e faamatala mai luga i ia te au. O le a se solitulafono ua faamaonia a le Laaulialemalietoa? Alii Sailele, o le a se solitulafono ua faamaonia a le Laaulialemalietoa? Somebody, somebody tell me. Someone, please. Tuilaepa faamanino ia Samoa. O le a le Tulafono? Po o moliaga ia, moliaga e le i i ai ni faaiuga na e te pisapisa ai. O moliaga ia e te fai mai le moli ai e leoleo i le a ma le a, i defamation mea na ia. Ia vaai. Aua ne maumauina le taimi. O mea na e fafau, o mea na tou fafau, mea na. Ioe. Mea na tou fafau. Ioe. Na mafua ona maua moliaga na, ae le faapea ua faamaonia se moliaga. O oe Tuilaepa, ua faamaonia contempt of court. Faamaonia oe. Ae aua la te nofo ma lafo le uluulu o le laau i le tagata e leai sana solitulafono. Fia selau moliaga na fai, e fai mai na sulu atu fai atu ia te oe, faaaoga lou power Palemia ina ia aua, ina ia aua ne i aafia le Tulafono. Te lua nonofo, gagana ai foi Fiame. A le tautino le Laauli, e leai se mea faapena o ai o outou le pepelo. A saili o ai la outou le pepelo, o fua o mea o lo o fua mai, e pepelo la oulua. E te lua, e leaga oulua loto. E ita oulua loto. E ilitata oulua i le tagata e laitiiti mamao iā oulua. Ioe. A na ou fai atu foi, o le filifiliga a le Atua i le tagata e le fai i ni tausaga. E le fai i ni tausaga se mea a tatou. God chooses whoever he wants to. E pule le Atua i lana tagata filifili. So through people of Samoa, people chose Laauli, and that's God's will. Ioe. O le au, o le, o le, o le, o le agaga o le Atua e ui atu i tagata. A lea lava e te ofo le le au talitonu ia o Tuilaepa ma lana HRPP i le 2021. Ah. Ou te ofo i le le talitonuina e Tuilaepa. Lea ua sau le amataga, feoloolo mai upu a le atunuu, feoloolo muamua lona lua, sau le amataga o tai 25. Ae sau nei vaai ia, 44. O faamasinoga ia Tuilaepa ou te tautino atu ia te oe, e reduce mai lau fotina, le atoa sau valu. Mea lea ou te fai atu ai te oe. I'm just, you know, helping you out. I'm warning you. Tuu au su na tau fai. Ua o ina sau palasi mai au, palalasi mai au, ua e toe foi nei le, e fai ia mo, e fai ia mo by elections. Na e iloa loa le ina, e leai ma se by election e te malo ai. Lea ua ou tautino atu ia te oe. E leai ma se by election Papasitui e te malo ai. O lau fesoasoani lena ia te oe. Ioe. I le tatau na e tatau na e fiafia. O lea i ai se isi e tau sao atu ia te oe, ma avatu ma fesoasoani atu ia te oe. Te vaai i totonu o lau vaai atu nei, o anapo lea na ou matamata i le faigalotu lea. Leai ma nisi. Leai ma nisi na lau ofo pae na o le ekalesia masalo po o se aulotu mai Levi Saleimoa. Lea na pepeseina ia le faigalotu a le aoao lea na fai. Ae lea tou te tilotilo atu le osaosa mai o oe i fea. I le i o i Vaitele. Ioe. Le gata ina tumutumu ai le diaspora, they are still there. And people are still coming. Ioe. Le a la le mea le fai. E le i au talitonu lava lo. Le a le mea le te finafinau i ai. Le a le mea le te fai mai e faasao. O au paupau e te sau faasao. Te sau faasao ni a. O oe se tagata faasao mea. Ioe. E oe te ola le mafaufau ia Samoa. E leaga e le sau faatagata ni mala o se isi. E le sau faatagata ni malaia o se tagata. Tagata e upu vale i le atunuu. Ioe. O le tagata na te faatonu le atunuu e pei o ana, ioe, o ia e sifi, o ia o le tupu o Samoa. Na o le soso atu a ma le alofa le fai atu ai ia te oe. Ah. Ioe. Ia na fesili atu a le media e fai sau loa ma le tama sole. Sau loa matuai tafiu e faalogologo po o le a le taimi e uma ai le ita i le Laauli a le Malietoa. Ou te nofo lava ma ou mafaufau. Le a ea le mea a lenei alii tama o Laauli na fai i lenei toeaina o faapenei ai le toeaina. So o se mea e fai, so o se mea, pe uma se lotu, pe uma se, e ese le fesili e aumai taamilo. Ah, sorry. Ia, lena. Ah. Lea la toe faapea mai, faapea mai isi vaega o ana saunoaga ia nei lava lea na ou tago share e avatu i ai sau post i luga pe a. Lea ua fai mai ia, Afai lava la o le mea lea tou te mananao ai outou i Ekalesia, lea ua uma ona avatu le matou faamama avega e totogi e matou faiaoga. A lea tou te mumusu pea mumusu e fai. Papa Setui e le valea le atunuu. Ua leva ona fai totogi mai e matou Ekalesia. E le gata i le matou Ekalesia, ma isi Ekalesia uma, totogi lava e Ekalesia a latou lava faiaoga. A o le a le mea o le a tii ai outou o feosofi mai faapea? Vaai oe. Soia ia e te ola taufaavalea i le atunuu. O le a tuu mai lenei tou anavatau, ua fia tausaga o totogi lava e Ekalesia a latou lava faiaoga. Ua all of a sudden, out of the blue e oso mai mai ituaiga mea, ioe, faaseuseu faapea. Ioe. Leaga o le mea moni lava le mea lena ua i ai. Ua tatou le iloa le mea seseu ma le mea manogi lelei. Ua faasolo atoa i le sogisogi. E sosogi atu lava o le mea seseu ae sosogi lava. Ia leaga foi leaga o le mea lea ua fai. Na e oo foi i le tou Ekalesia Katoliko, totogi e le tou Ekalesia, EFKS, totogi e le EFKS, totogi e le Metotisi, totogi e Ekalesia, a latou i tausaga e fia talu mai na tutoatasi Samoa. Leai ma se mea na, ioe. A o le a te i au tou feosofi i le taimi nei. O le a? Papa Setui, o le suega o se tou lanu, ia avatu palota tagata, simple as that. Tatou te fiu e faamatala i nisi mea, na outou omai e taumafai e maunu mafaufau o le atunuu, ia au atu ia outou, ia outou toe foi mai le Palemene e fai outou ma paoa, tou te nonofo e pulea Samoa. Mo outou soona o ai i so o se mea, o le pulega, o le pelega, o le a foi le igoa o le o le a le igoa o le COLA, o le a le isi mea. Ioe. Ua le iloga se mea tou te o i ai. Na tou sa'i lea ina ua tou omai i le palota, fai mai, sole, uma na matou tapena lelei mea mo le manuia o Samoa. A lea o atu e le valea Samoa. E le valea Samoa. E o Samoa i le vaega na latou taste, na latou tofo muamua i a latou folafolaga. Ua matou faamaonia a latou folafolaga. Matou te le i tofo muamua i na tou folafolaga. O mea sa tou faia i le amataga, o mea a o ia outou le power. E le aumaia ni anavatau. Io. Na outou faia as we go. O le mea o le mea o le tausaga fai, tatou te o ai faapena. Ae le i aumaia faataoto mai le anavatau i le atunuu o Samoa, mea o le mea lea faapea tausaga, 2 tausaga faapea le mea lea, faapea le mea lea, lea tausaga, leai se mea faapena. Faatoa tou feosofi nei lava fai le mea lea. Ina ua, a leaga le tou te tautino. O le road show e le se mea autou. O le mea patino e faatuatua. Ia tura ia mea fasi e fai. E iloa lelei latou. They can handle it with care. E handle, ioe, ma le mautinoa e lelei ona o latou handle ina. Ae aua tou te faataitai fua, leaga e le se tou mea. Mea la na tou te atu ai, e fai faatalaole, e fai pepelo, e fai faataufaavalea. Ina, pau a pei a outou le tou mea lea na fai pei se maunu. Pau a le mea fai outou o le togi mea o le maunu. E maunu atu ai le i'a. Mea na outou na fai. Ae tou te talitonu, a ua sao lelei filifiliga a Samoa, a na tou malo nei, ia, sole, e tuli mai tua outou folafolaga na fai nei. E pau lava le outou mea, leaga foi e iloa lelei e Papa Setuli, o lana toe nofoaiga lea. O lana toe nofoaiga lea. Pau lava le mea lea o le a toe sau ai nei Papa Setuli e sau, na o le tauimasui lava, le toe popole i se mea. Because lea ua ona iloa o lana toe taimi lea i totonu o le Palemene o le atunuu. O se upu foi o se faapea nofo e fai se example i tagata, why now? Ua fia ni tagata sui Palemia ua leva ona o ese, leai ma sau mea na faia i ai tagata nei. Pau lava le mea na fai, ia aua ne i tu mai se isi e replace oe. E oo lava ua e toeaina i le galuega, o lou mafaufauga lena i ai. Leai ma se mea faapea tou te omai e faataatia se alafua e manuia ai isi taitai o le lumanai o Samoa. Never. Ae lea o le a sau tau faavalea le atunuu. Matou te le valelea. Te i vagana tagata na e mulimuli ia te oe, ma itumalo na e mulimuli ma latou ioeina oe, e mulimuli valelea ia te oe. Ioe. A o se upu a se tagata e faia se mea patino ma se mea lelei. Guess what? Tou te le malolo i le 5 tausaga nei. Tou te talitonu i ai la tou faaosooso mai isi mau tagata ma isi mau tagata. E fai le galuega. E feoloolo atu le 5 tausaga talu ai. Samoa, mark my word, feoloolo mamao le 5 tausaga talu ai i le 5 tausaga lenei ua tatou. So tatou aloalo mai. Tatou aloalo mai. Tatou te taaalo i luga o le laina. Ioe. Tatou taaalo i luga o le laina. Ae aua le omai, ioe, lalafi mai tua o fake pages ma tauai mai. Ioe. A tele le fatu o le tagata, lea vaai mai i ou foliga ia ou te pula atu. Lea ou te talanoa atu. Ma e le toe ila, ou te le toe fefe i se taufaaleaga, ae sili lou alofa i le atunuu ina ia manino ma lelei mea uma. Ioe. Lena. Aoga a lotu, ekalesia, aua ne i outou see lava. Ua loa tausaga. Ua masani a tatou ekalesia. Aisea, e tagi i lima. E totogi ai ana faiaoga. O ana faigataulaga. A foi la le mea lena e fai atu e aua le oi tatou faitaulaga. A o e faitaulaga, ave ma le atoatoa lau taulaga. Faitaulaga ma le a? Ma le loto fiafia. Ia, leaga la o lea ua pai Tuilaepa i le mea ia. Leaga o i e tau i ai lau faitaulaga, oe le tagata lotu. Lea ua papai Tuilaepa fai mai e totogi, leai. Ua leva ona tatou faitaulaga. Tatou faitaulaga mea o tatou laiti nei la fuli tatou le lua o faitaulaga. O fea e ave ai tatou taulaga? E totogi ai faiaoga o aoga a ekalesia. E sao la pe sese le tala lea e fai atu. A lea la aumai taumafai e faavalea le atunuu i isi nei ana toe nofoaiga pe ana malo mai e omai e totogi faiaoga a ekalesia. Oka se kau faavalea i ngā kekele sole. O le matua kau faavalea o le tagata. Ioe. E le koe fia talanoa se isi i auala laupapa. Tunnels, malae vaalele, aisea? It's unnecessary. Ioe. Seiloga e mama'i uma o tatou mafaufau ka tatou talanoa ia i ia mea. E iloa lelei atu lava e Samoa Papa Situi le pepelo lea ua sau. Ioe. E iloa lelei atu lava le lanu o le pepelo lea e sau. A le lanu, la le lanu viole, lanu meamata, lanu moana, pe lanu uliuli. A sau nei la le pepelo o le matua lanu uliuli lava. Ioe. Ia o lena. E 12 tagi a le lea ua faailoa mai e le FAST. E le faatinoa i le taimi nei, se i uma le faatautoga. E le ni mea tau recount, a o mea tau faatosina. Lea la la tatou matamata i ai Samoa, i le mea e tau, ou te iloa e alu lava lou masalosalo i sui e toalua, le Vaimauga 3 ma le 4. Tasi lena sui toalua na malolosi lava i tupe na faaalu. O le sui o matou i Faasaleleaga numera 3, numera 2, tasi ia sui e matautia le tupe lena alu ai i totonu. Leaga lea ua ou lea ua aumai ua oo mai te au molimau o le matou itumalo i Faasaleleaga 3. A o le tala foi lena o lea e taumafai atu. Ae faafogafoga mai lau Afioga le sa fai ma Fofoga Fetalai. Ioe, fai lau tagi. Aua e te manumanu i lou sui, lou sui, i lou tofi, i lau career as a lawyer. E manumalo oe i le case lea. Ioe. Tele tagata ia ua molimauina tufagatupe a Namu Lauulu Sami. Ioe. Te vai ese le le gae'e o tagata. Ese le mafaufau ma le ofo ma mai fai mai tuuaia ua totogi e le FAST tupe, ua totogi tupe tagata ae palota i le FAST. Samoa, afai o Samoa e moni lou faatuatuaina o mea ou te talanoa atu ai, e mafai e Tuilaepa ona fai mea ia, not FAST. Aisea? O le taimi ia na vaeluaina ai le Malo, o le taimi na na vaai e Tuilaepa i le vaai foi Fiame i le fuli o le atunuu. So e le toe aoga la ni tupe. Ua fuli aisea, ua tagi le loto i le loto alofa. Alofa i le a? Alofa i le mea lea. Le a le mea? I le tagata lea ua fai ma taitai i le taimi nei. E silafia lelei e Fiame le fuli. E oo foi ia i latou na mulimuli ia Fiame. La ua latou iloa ma manino. Ioe. Aisea? Leaga e tele le galuega. E iloa e le taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ona fai le va feagai ma tagata o Samoa. E iloa le tala e fai, e iloa le aga e fai, e iloa le pupula e fai, e iloa le tone e fai. Ioe. Ae le pei o si mea a tatou, e manao e avatu le paoa ia te ia, ae foliga mai pei o ia, pei o koe vaai sifi o ata tifaga foi ia. Fai o le auleaga ae a pupula mai, a tautala mai ma le scar foi lele. Ua faapena uiga mo mea o sifi o ata leaga, o ata tifaga i tatou tifaga i le aso. Ioe. O loka inoino i se sifi pau ala ka mea sole. Fea ka mo le ata se matua faga ae le Ioe. O fea mea ia na tatou o mai ai. Ae o le aufai tifaga foi la, e popoto tele le aufai tifaga. E avatu lava le au actors aulelei e faatama o le ata. A o le au sifi la ma le au, o le auleaga o le au paka tulou. Ka ke ika fua i foliga o le sifi e le i pa le fana. Fai atu ai foi. E sao lau tala le fai atu. A faapea sa e fiafia i tifaga i aso ia. Vaitaimi o Eddie Murphy, vaitaimi o John Wayne, ia, ua e mulimuli atu nei ia Kakalake. Ae pei o kama ia na paka tatou i le aso. Black and white. Ioe. E ke faale fiafia foi se ata. Ae au leaga se tama o le ata. Ta te fiafia i se ata foi au lelei se tama. Ae palasi ae lola i sifi. Oh, God, sorry. I le selection o tagata fai tifaga ina ia sell ai lea movie ma lea movie. Ia ta latou nei ua i ai le fale tifaga o le matou nuu i aso ia Savaii. Black and white. E faaosofia lota fia alu i se ata, i lota vaai atu le kopi o le ata tifaga. Le aulelei o le ata, o le tama o le ata. Ae ta vaai atu loa i se sifi sole, fai o le auleaga, a o le matu, e pei e tau faapena si ata si tatou mea lea ta te vaai i le taimi nei. Ioe. Tagata faufauleaga i le atunuu. Ia. Outou ia le aufaigaluega a le Malo, uma ona fai le tou tala, ioe, tatau ona outou faamaoni. A outou le faamaoni, e augani ane le tatou Malo, sui atoa le tou administration. Aemaise lava luga o le Ofisa o le Palemia, tasi na tagata faataga le popoto i e fai a latou aga. Ioe. Ia o lena. Malie ia o le faatoa sau nei le case. Le case o le tamaitai foi lea o Papalii Sia Fikeau. Lea ua faapipii ai ma le mea faapea e mai le mafaufau. Lea ua te i lava ua sau pea o le dementia ea po o le a le mea lena e pei leai e i ai se faamai o le mafaufau ua agai i ai. Lea na faapea le faamasinoga analeila, e sao lava o le aso 24 na fasiotia ai ia le tamaitai faiaoga po o le tamaitai polofesa. I le aoauli o le aso Toonai, na alu ai loa le tamaitai, lea na faamatala uma mea analeila, agai ai i Lotofaga i se tamaitai fomai o lona aiga. O le igoa o le tamaitai lea e aumai i Lotofaga o Amituanai, Dr. Amituanai Cecilia Alailima. Lea le tamaitai la lea na fai lana molimau ma toe, o ia foi lea na aumaia i leoleo ia le mataupu ina ua logo atu ia i le tamaitai o Papalii. Ia ma se isi foi tamaitai fomai, lea la tau aumai ai le ituaiga mea lea, o le tau mental le mafaufau o le tamaitai. Te i ua oso mai i le mental. A se i tatou mataitu pea. Fai mai ua tu luga le tamaitai a o fai le molimau a Amituanai Cecilia, Doctor Cecilia. Ua tagi au ueue i le potu, alu ese mai le potu numera 4 sa fai ai le faamasinoga. Au ueue i le isi potu po o numera 1. O a uiga o nei mea? O a aga o nei mea? Nonofo ma toso atu i ai le igoa o le Laaulialemalietoa i le oti lea, i le faalavelave lea. Nonofo ma toso atu le igoa o le Laaulialemalietoa i le maliu o le isi avetaavale, o le isi tamaitiiti aoga. A tatou matamata totoa i ai ma tatou taumafai e mataitu uiga o mea, ona tatou iloa ai lea Samoa, se ese lava mea ia e tulai mai i le tatou atunuu. Ioe. Tau ese lava si mea lea e tau maavaai atu i le tatou atunuu. Ke ia ona o le fai mai a le Laaulialemalietoa, agai i le tamaitai o Lise ma lana tu. Ae aafia i i le Laaulialemalietoa. O le fai mai e le Laaulialemalietoa i mea o lo o alu atu i luga o le upega tafailagi i tupe na momoli ai le isi vaega, ae fetagofi molia fai mai ua tuuaia i le defamation Laaulialemalietoa. Na feosooso vale solo leo nei mea, a le taatia mea e tatau ona oo i ai sailiga. Ua ou faafetai lava. Ia, se i tatou saili pea le tamaitai lea. Tamaitai lea o Papalii sole, se ua mau atu ai sole ma le igoa o le matou nuu sole. Sole se tau tele iloa po o ai o le matou nuu e aiga i ai le teine lea ua fua i le faaigoa i le igoa lea. Ioe, tauvalea atu ai sole ma le igoa sole. Ae. A mea sole, mai ke le o sia. E a vaai, po o le a ma le a, e tupu lava le alofa leaga o le tagata soifua. E i ai mea na mafua ai ona tulai mai nei mea. Ia, tatou talitalia ia taimi o le faamasinoga. Ia, aemaise le faamasinoga Samoa lea e tulai mai i le aso 6 Oketopa, next month. Na le lau ai le iuga o le faamasinoga, le lavea ai ia Puleai, o Lise, Laauli a le Malietoa, o Lio Faataumalama, o Samuelu ma lona faletua, ia, le toaono. E lau nei la i le aso, te iloa ua uma ona fai latou submissions. Na ua uma ona fai latou submissions, o lea la ua i le court i le taimi nei. Tatou talitali, i lau lava le vaai i le maea ai, ou te vaai atu i le confidence o le vaai ma le ma foliga o loia na tutū mo Laaulialemalietoa ma latou. E matua i ai le confidence e manuia le fai. Ae a sau nei la le mea lea tatou te vaavaai ai, e ese mai lona tali mai, ia, tatou iloa lea po o fea mea e fai ai. Ae mea faafetai ai, o lea e i ai le isi court i luma atu. Ia, o le Supreme Court, ia ma le Court of Appeal. Ioe, pe afai lava, pe afai o le a le faamaoni tali o le a tuuina mai. O le mea lea tatou te le popole ai tatou. Ae mo Tuilaepa ia mai foi, ma Fiame, e faanoanoa lava le loto ona o le mea o le mafuaaga e te lua feita ai i le Laauli a le Malietoa. Afai te lua iloa ni mea matou te le o iloa, then let us know. Leaga e ese le mea lea matou te iloa, ese le mea lena e te lua iloa. Ioe, ae ana ese foi ma le mea na te lua, ua leva ona reveal mai o lua mea, aisea? Leaga e te le hold ina se mea o se loto tiga. Ia lea la na fai mai o le tamaitai Palemia o le Malo Tausi, ua faamagalo. Ioe, ua faapea mai faafetai ma faamanuia. E le mafai ona tatou faamanuia ae faliu mai tua ta i le siusiu. E le mafai ona avea le faamanuia i luma ae toe taamilo mai tua ta atu i sisi. E le mafai. O mea inosia mea na. Either, I'd rather, ave loa, ave sau fetuu i ai, ae aua te faamanuia. Leaga e sese ai i ina ma le mataupu tau faamanuia. Ona o le faamanuia i le isi itu, ae taamilo mai le isi itu ma tua i ta i lou siusiu. Ioe. E manaia le mea stui, papa stui le fai. O le ita o papa stui, stick i lona ita na. Matua ita ia i loa mai le lalolagi i lona ita tele. Ioe. Ma uma ia ma lana career i lona ita tele ma le le toe maua o sona avanoa. Ioe. Tasi ia mea le maua se avanoa o le tatou Manu Samoa le taaloga o le World Cup i le la sau, le la sau nei. Tasi ia ata o le tatou faigamalo. O taumafaiga alo ma fanau o le atunuu ua taotaomia ia i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Tapa tautali le tapuaiga. E afua i se a? E afua i mea ia. Le gata ina hold taumafai e hold le power o mea faapolitiki, hold le power o mea faaekalesia, e oo i mea tau taaloga o Samoa. Taumafai e taofi uma i lima i le tagata e toatasi. 34 i le 35 tausaga o pule Tuilaepa le tatou iuni lakapi e Samoa. E tele atu ona tausaga na ia umia ai le pule i le lakapi nai loa lona pulea o le atunuu i le 23 tausaga. E vaai la outou Samoa i ai. Oki koe ma le lakapi i le maua se avanoa, le ka alo nei i Amerika i le weekend nei, e tau sue se avanoa. A leai, ua leai se avanoa. Faiaina ia Tonga, faiaina ia Fiti. Na o mea malepe a mea ia tulai mai le tatou sui loa le Malo, le Malo fou, o le fautuaga ia te outou. Alolofa i tagata. That's a key word. I outou alolofa i le atunuu. Tou te le alolofa loa. Tusa lelei lava la outou ma Tuilaepa. Ioe. Na o le outou omai e fau mea feilafi e tautaua ai outou i le tou vaitaimi, ae le pio tagata ma o latou aiga. Fai fale o aiga e le o lelei mea e nonofo ai. Fai faatoaga, fai mea uma. Ioe, o le mea lena o lea na taumafai atu nei, ia le faatuatua i le Atua Samoa e tasi, ia faia, ina ia develop le atunuu. O le mautu o tagata o le atunuu, o le iluga foi lena o fuainumera, o le tamaoaiga feagai ma, o le fiafia foi lea o donors po o i latou e foai mai, ina ua vaai mai, faaaoga tatau tupe a Samoa. Faaaoga tatau tupe a donors o lo o foai mai mo Samoa. E alu aoga tupe. Ioe. Ae a faaluvale le malosi o Malo tetele, ia, o lena. Tatou faatalia ia tagi a le faatuatua i le Atua Samoa tasi, lea ua uma ona tapena. Faatoa aumaia i luga pe a maea ia le. Le toe na malaina, lea ua faailoa mai le tatou Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, faailoa mai le Sui Palemia, le Sui Taitai ia ma le Sui Taitaifono. Toalua i laua na ua tauavea le tofi o le Sui Fofoga Fetalai, ia ma e le toe tau faailoa i tua, na ua outou silafia, ioe, ia ma le tulaga o lo o i ai ia ona vaega uma mo lo outou silafia Samoa, ina ia aua ai ne i lua fesasi lau vaai, lua fesasi lau faalogo, a o le Kapeneta lava ia, tatou tuu e le o toe mamao foi pe toe 3, 4 aso. Ia, a o oe ma lau silasila Samoa i le faailogaina o le latou lea ua tuuaia. Tasi lea mea Samoa, e ala ona latou taumafai e faamanatu ia le Aso Pogisa, fai mai le latou tala, na ala ona tupu mea ia, tuuai i le FAST. Te i vaai outou i le matautia o mea o lo o fai e le toeaina nei. E le itiiti mea ua faatinoina e le toeaina nei ma aumai i le atunuu. O le a? Ua ia aumaia o mea uma e tuuaia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Na ala na e ala na faamanatu ma taumafai e faamanatu ma faamanatu pea le latou Aso Pogisa, ia faaleagaina ai le igoa taulelei o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Outou silasila outou Samoa i ai. Se toeaina a loto eleelea. Te le iloa po o fea sau ai toeaina ma ia ituaiga uiga faapea. Matuai ou te le, e matuai valele, ua soso lota mafaufau e faavasega sole. Ioe. Ua soso lota mafaufau e tau faavasega, se loto ina a eleelea o le ituaiga loto. A tautala mai e le afeifeia tala. A pupula mai e mataita. Ioe. A tautala mai e tautala le mafaufau. Ioe. A le fai mai a fai a ua tiu se Samoa le evil, then do it. Se faauta i tala tamaloa. O longa uiga o le manatu o le tamaloa, o le o i le faatuatua i le Samoa tasi, o le evil. A o ia, pe o le ata foi le the good, the bad and the evil. Lona uiga o ia, o le tagata lelei, a o le isi vaega. Pe a fua i lana fai mai langa, le ua tiuse tatou le evil. Ua le tatou le tiusiga o ia le mea sili ona lelei. Ia lena, e sa. Umi tausaga o nonofo Samoa i le pogisa ona o lau leadership. Ia, na. Ia, manuia tele Samoa, tapenaga. Ia, o lena ua aso Faraile tatou i na i Samoa, Niu Sila ma Australia. Lea ua aso Tofi taeao le matou aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, ia. O nisi foi o lo o taumafai atu pea, e o le isi tala manaia lea lea la u faasoa atu pea, lea ua aumai le tala a le tamaitai Palemia ma le, o le mea o le tulaga o le tatou vaega foi lele taua o le forensic audit. Lea na tuu fai mai e ave e fai i le talanoaga a le Kapeneta, lea ua tuu e le tamaitai Palemia, ua leai se taimi mo i latou, a o lea la ua tuu mai i le Malo fou o le a latou atu, e fai ai, e silasila i ai ma fai i ai se latou faaiuga. Meaning, e i ai mea ogaoga i totonu i o le forensic audit lea. E i ai mea faaletonu, ae faafetai, ua fetaui foi ma le o atu o le faatuatua i le Atua Samoa e tasi, latou te iloiloina lelei ia i latou o lo o aafia i totonu o mea ia. Ioe. Ia, le a seu lou vaa i fanua. Manuia tele lau Afioga i le Palemia, le Palemia tausi mai tulaga totoe o lau tausiga. Ia sili foi na faamanuia atu i le Palemia filifilia o le atunuu, faamanuia tele foi ia le tapenaga mo le faatautoga i le vaiaso fou. Faafetai Papa Situi, na ua e filifili ia tou te faatauto faatasi ma le faigamalo. A ia e tapena ia mo tatou lawsuits nga la fai pe a uma tapenaga. Tapena ma e tapena i le tulaga o mea lava sa e faufau e te toe inu lava i ai. Mo le taimi nei Samoa le atunuu pele, o lau tou auauna masani o Tuilaepa, faafetai lio sua i tau ai na ou faapea atu i lenei vaega o le afiafi, ou te faatofa faasoifua, tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.